¿Cómo van esas creaciones, todopoderoso? Me estoy motivando con los bichos y no sé cuántos llevo ya, pero madre mía. ¿Le has puesto nombre ya a esa cosa? ¿Esto es una araña? Nada, porque tiene las patas afiladas, ¿no? ¿Qué va? Me estaba rascando fuerte la espalda con este peine y digo, coño, ¿cómo araña esto, no? Impresionante. Todo el día creando, todo el día. Sí, ya lo veo. ¿Tú crees que le dará miedo? Hombre, es un pedazo de bicho, respeto da, ¿eh? ¿Y qué te parece si pongo esto aquí? Oye, este juguetón, ¿eh? Es usted diabólico. Divino, es usted divino, señor. Pues con alas ha dicho, voy al baño. Venme exportándome esa especie y me pongo con la siguiente. Ahora mismo. La humanidad me lo agradecerá.